Hello everybody. Tuh. Ini gelap kéné deh. Sebenarnya sono tuh. Siap, akhirné dadi Ratu Betara. Suksema pisan puniki sami. Ling tuni nyoba-nyoba. Kanti setengah jam kanti nyoba kéné. Siap. Tiang lakar maca puisi mabasa Bali. Wénten kalih puisi. Ané besikan mabasa Bali. Ané besikan mabasa Bali masih. Ané besikan mabasa Bali biasa, misi madukan, basa kepara. Ané besikan mabasa Bali kuno. Oi. Bingung ngibur malu né ya, Cradle and Filth. Oké, Cradle of Filth. Ini kan mending wangi né. Né bin kena ban. Di IG pindo kena ban. Oke, mari kita baca puisi. Wih. Halo, Mbak Rindu Senja. Né apa ya gaéné né? Jangka né. Mih, ternyata liu anak kondén tidur kali jani. Jam 5 wéh. Mari kita baca puisi. Nulis jalan, oh, sing nulis jalan, tulisan aksara jalan, apa dah? Huruf jalan. Nah, gitulah pokoknya. Wih, Pak Nengah Mudarana, ada Esa, ada Mbok Rindu Senja, ada Eka Sura, dan nyanyi bini. Oké. Jagi kawitin. Niki tapi adané musiké cenikang dumun. Nah, pang jelas ngenah, pang jelas ding. Nah, ada nyak luung. Puisin tiangé majudul Covid 19 selikur. Yén maca puisi tu nak harus penjiwaan kono. Kenang penjiwaan, awak sing berjiwa. Covid 19 selikur. Pit, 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 covid, covid, pit, pit, covid, covid, pit, pit, kupat kapit, pit, pit, krapat kripit, pit, pit, kacrit, kacrit, crit, crit, béh. Jumunin. Jumunin, jumunin. Pit, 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 covid, covid, pit, pit, covid, covid, pit, pit, covid, covid, pit, pit, kupit, kupit, pit, pit, klepit, klepit, pit, pit, kacrit, kacrit, crit, crit, bi. Siap. Oh, suud besik. Aduh, maca puisi. Ante sih nak balik. Puisi pertama. Sekarang puisi kedua. Puisi kedua berbahasa Bali kuno, manuduk-nuduk di kamusé. Judulné Yumu Paketahu. Yumu pakatau anak banua simayangnya. Yumu pakatau anak banua marumah di mal. Yumu pakatau anak banua umatur kroda. Yumu pakatau anak banua tani kena sepata. Méh. Wih, saja. Suba selesai. Terima kasih tujuh orang yang menonton saya. Ada ajak megadang ternyata jamane saja. Ada ajak insomnia. Terima kasih, terima kasih yang sudah menonton. Sudah jam 12.30, jadi silakan tidur. Puisi saya hanya dua. Nanti lain kali mungkin kita akan baca puisi yang lebih banyak. Itu tadi dua puisi saya. Yang pertama berjudul, ané malunan judulné Covid 19 selikur. Ané nomor dua judulné Yumu Pakatau. Suksma pisan sané sampun bergabung. Kok sing kiap-kiap anaké? Luh Mustiani, ya, suksma kanggéang. Suksma, suksma, sareng sami. Sampun kayun puniki. Ajak tiang magadang, jeroné makasami. Wih, ada Beli Pala ternyata. Ampura puniki Beli Pala. Kénten dumun. Tiang harus tidur. Ternyata, tapi ada nih. Perlu tidur ternyata. Terima kasih Pak Yuda Wijaya. Sampun sareng, terima kasih banyak. Kénten dumun nggih, tiang mangsur pamit. Parama suksma katur. Om Santi, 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 Om.